Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika hpe hkaja na wenyi n-gun lagaw la sa wa ga. Ehpesu daw ba 1 daw ji 1 hte 2 hpe matut na hkaja sa wa ga. Alai wa sai, Ehpesu daw kaba 1 daw ji 1 kaw na 2 hpat wan hta e, ndai daw kaji 1 a shawng daw na, Karai Kasang a myit ra ai a majaw Hkristu Yesu a kasa rai nga ngai Pawlu gaw, ngu ai daw hpe e anhte hkaja mat wa sai re. Ya ndai hpat 2 i daw 2 ngu na hta gaw, ndai hpang daw na, Ehpesu mare hta e nga ai chyoi pra ai ni hte Hkristu Yesu hta kangka rai nga ai ni hpe ga shana dat nngai, nga ndai daw hpe bai jawm yu sa wa ga. Ndai daw hta pyi gaw, Ehpesu mare a lam hpe e matut na, dam lada hku yu mat wa ga. Ndai zawn rai nna, aten la nna, anhte shaleng ra lam gaw, ndai Ehpesu a ga hpaw rai nga daw ba 1 daw ji 1 hte 2 hpe atsawm sha chye na jang, Ehpesu laika ting hpe e hti ai shaloi, grau nna san ai hku na chye na na re majaw, ndai daw hpe e loi mi aten la nna, hpyan shaleng ai lam rai sai. Rai gaw, Ehpesu mare de e ka dat ai laika re majaw gaw, Ehpesu mare lam hpe e loi mi jawm hkaja sa wa ga. Ehpesu mare, ndai kasa Pawlu ka dat ai i, laika ka dat ai Ehpesu hpung masha ni nga ai mare a lam hpe yu dat ai shaloi gaw, dai ni na ten hta gaw ndai Turki mungdan a sinna maga, panglai hkin-gau de rai nga ai. Ndai Ehpesu mare gaw, tsawmra mi ahkyak ai, lam amyu myu a daju rai nga i, dai majaw, dai hpawa amyu myu a daju ngu ga, atsam i, arawng aya amyu myu a mare daju langai mi rai nga ai. Dai hta mung masa hku yu dat ai shaloi gaw, Asi mung a muklung i, capital, myu daw langai re. Dai majaw mung masa, ahkang aya a matu mung manu maka ahkyak ai shara, daju langai mi wa rai taw ai hpe anhte mu lu ai. Lahkawng ngu na hta e sut masa hku yu dat ai shaloi mung shi gaw panglai hkin-gau kaw re majaw shi hpe Port City ngu na tsun ai, sanghpaw ni hkring sa ai i danam mare langai re majaw sut masa hku mung manu maka ahkyak ai shara, dai majaw gaw sut masa hku na mung grai daju wa byin ai shara langai mi rai nga i. Masum ngu na hta e shinggyim nga pra lam civilization hku na mung grai rawt jat ai mare kaba langai mi re i, dai majaw civilization power mung manu maka nga shara re. Dai ni na ten hta e, Ehpesu mare kaw e sa chyai ai ten hta, gade ram hkyik ai ngu hpe moi na, Ehpesu mare dingsa i, angaw angam ni hpe anhte mu na re. Ndai gaw, kasup, ndai shanhte theater kaba i Greek culture, Greek ni a htunghking hta manu maka ahkyak shatai ai theater kaba ni rai nga i. Angut na, ya, mi sha tsun ai i, sanghpaw danam kaba langai re ai i, ndai gaw, moi grai hkyik lai wa sai mare kaba langai re ngu hpe, anhte san sha mu lu ai i. Matut na, kaning re hta e, ndai mare, ndai gaw grai ahkyak a ta nga shaloi gaw, ndai Hpara ni hte seng na i, ndai makam masham hte seng na mung, dai ten dai prat hta i, Artemi Hpara hpe nawku daw jau lam hta manu maka dam lada hku na nawku daw jau lai wa ai shara ngut jang, mandan lakle hte seng ai ni, ndai magic power i, ndai hte seng na mung grai rai na, shanhte ndai shara hta e jai lang ai i, shara rai nga malu ai. Artemi Hpara ngu ai shaloi gaw, ndai Greek ga hku na Artemi ngu tsun ai, Roma ga hku na gaw Diana ngu nna tsun ai. Ndai Hpara gaw ndai hkum ting hta e chyu hkrai hkrai re ai, ndai gaw mayat maya ai, lu sut lu su ai, nga mu nga mai shangun ai, ndai hku na kumla shapraw na yawng grai rai na nawku ai Hpara langai mi re hku rai nga, ndai Artemi, Diana Hpara hpe nawku ai nawku htingnu manu maka hkyik ai hpe, dai Ehpesu mare kaw e gap da ma i, ngu ga le Artemi Hpara jawng hpe gap da ai, ndai Hpara jawng, ndai gade ram hkyik a ta nga jang, Dai ni Seven Wonders of the Ancient World ngu i, moi na mungkan a mauhpa sanit kaw ai, ndai mung langai mi lawm ai hku rai nga, ndai kaw nambat 4 kaw ai, Temple of Artemis at Ephesus ngu na i tsun ai. Ndai nambat 4 kaw ai, ndai wa lawm ai hpe mu lu ai. Ngut na mi tsun ai lakle mandan hte seng ai mung grai rai na, ndai Ehpesu mare kaw ai, dam lada hku na shanhte jai lang ai. Ndai gaw, 6 BC i Hkristu rai n shangai ai shaning 100 ning, 600 ning daram hta, ndai Phoebus Apollo ngu, Phoebus, i Phoebus Apollo ngu ai hpara hpe shaga shaloi lang ai, shi a ga hta ngu ga le, ning re ai lam ni hpe, dai ni mu htu sawk ai lam hpe, anhte tam mu sawk ai hku re. Gai rang gaw, ning re ai Ehpesu mare hta e, kasa Pawlu laika ka dat ai shaloi gaw, shi ndai Ehpesu mare lam hpe shi dum chyalu rai nga i, ndai Ehpesu laika hpe ka shaloi gaw, kasa Pawlu hku na gaw, Ehpesu mare lam hpe shi tsawm sha myit dum na, ndai Ehpesu laika hpe ka ten hta chyawm gaw, shi gaw Roma htawng kaw e nga ai ahkying aten rai na re ngu nna, anhte chye na la lu ai. Htawng kaw nga nna ka ai laika re ngu sakse gaw, Ehpesu daw ba 3 daw ji 1 kaw e, ndai lam a majaw nanhte maigan masha ni a matu mara Hkristu Yesu a lam bawng dung ai wa ngai Pawlu ngu nna a tsun nga, dai majaw, shi htawng kaw na ka ai laika re ngu nna anhte chye na la lu ai. Rai timung, dai ni anhte mare langai a lam hpe myit dat ai shaloi gaw, dai mare a lam i, anhte a mahkrum madup ni hpe galoi mung myit dum ga. Dai majaw, kasa Pawlu hku na mung, Ehpesu mare de laika ka shaloi shi dum na lam ni law law nga ai, mani na zawn, n-gun lu na zawn re lam ni mung law law nga ai i. Ya, kasa Pawlu hku na Ehpesu mare hta e galoi du a ta ngu ai shaloi gaw, shi a nambat masum lang ngu na sasana hkrun lam hkawm ai shaloi e wa du kau da ai ngu hpe, anhte mu lu ai. Ndai lam hpe loi mi akri akrai hku na gaw, Kasa laika daw ba 19 hte daw ba 20 kaw e hti ai shaloi e, anhte grau na ndai lam hpe mu lu ga ai. Mahkrum madup, loi mi dan dawng ai mahkrum madup nkau mi hpe anhte jawm myit yu ga. Ndai Ehpesu hta e kasa Pawlu myit dum na lam kaw e, ndai Ehpesu hta sasana galaw lam hta gaw, Karai Kasang Pawlu lata hku na chyalai magam ningsang i madun ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai Kasa laika daw ba 19 daw kaji 11 kaw na yu dat ai shaloi gaw, kasa Pawlu laklai ai mahkrum madup hpe mu lu ai. Daw ji 12 hta, Pawlu lang ai hpajet re ai, shingkyit re ai, lama ma machyi ai ni hpang de la wa jang, dai ni mai mat wa ai hte shung ai nat ni mung pru mat wa ma ai. Ndai gaw, kasa Pawlu sasana galaw ai shara law law kaw, ndai hku n byin ai i, rai timung, Ehpesu kaw gaw, hpara ni atsam, shinggyim masha, mung masa atsam i, amyu myu, the power struggle rai nga i, atsam madun hkat ai shara re majaw gaw, Karai Kasang mung Pawlu lata hku na chyalai magam madun ai shara re ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Roma htawng kaw rawng na shi ndai Ehpesu laika hpe ka ten hta ndai lam hpe shi myit dum na re. Aw, nye lata hta Karai Kasang gaw mau na zawn re bungli ni law law galaw ai shara rai nga ai ngu hpe shi myit dum na sha rai nga i. Dai gaw, kasa Pawlu a, ning rai nna, grai laklai ai mahkrum madup ni hpe yu nna yu sharawng ai ni mung nga hku rai nga i. Dai majaw, daw kaji 13, ndai Kasa daw ba 19, daw ji 13 kaw na bai hti shaloi gaw, dai shaloi e nat hkyawt let len hkawm ai Yuda masha nkau mi mung, nat ni hpe Pawlu hkaw tsun ai Yesu a amying hte ngai nanhte hpe shapraw made ai, nga nna, nat shung ai ni a ntsa e Madu Yesu a amying nsang la gang ma ai. Skewa ngu ai Yuda hkinjawng agyi 1770 hte mung shing rai galaw ma ai. Pawlu galaw ai hpe yu la na hkan galaw, Yesu a mying lang jang mai a hka ngu hku shanhte gaw dai ten na ga hta chyet ai hku na shanhte galaw hku rai nga. Rai timung, matut hti yu shaloi gaw, daw kaji 15 kaw na hti shaloi, shing rai dai n hkru ai nat shanhte hpe, Yesu hpe ngai chye nngai, Pawlu hpe mung ngai chye da we ai, nanhte mahtang kadai ni rai myit ta? Nga nna htan nhtawm, dai nat shung ai wa mung shan a ntsa e gumjawt lung nna, adep anut ai hte dang kau manu ai. Dai rai nna, shanhte gaw ahpye alam rai dai nta na singgu krin hprawng htaw wa ma ai. Ndai gaw mani na zawn nga i, nat hpe shachyut ai ngu yang, nat mahtang, ndai nat shachyut ai yan hpe e gumjawt lung nna, adup abyen rai nna, jahtum ai gaw ahpye alam rai hkra i, singgu krin hte hprawng ra lam. Ndai mahkrum madup ni hpe kasa Pawlu bai myit dum ai shaloi gaw, shi mani mung mani mayu na re i, ning rai nna, Yesu Hkristu hpe n kamsham ai sha, Yesu Hkristu hpe mandan hku, ga hta hku lang ai shaloi gaw, amu n byin ai lam ni shi dum na re i. Ngut na kaga langai mi gaw, ndai Ehpesu mare hta e kasa Pawlu mungga hkaw tsun ai marang e, lakle mandan bau sha ai ni law law galai shai wa lam hpe mu lu ai i. Ndai Kasa laika daw ba 19 daw kaji 19 hta, lakle mandan bau sha ga ai ni law law mung shanhte laika ni la sa na masha yawng a man e nat kau mu ai. Dai ni a manu sawn yu yang, gumhpraw lap 5,000 ging malu ai. Ndai ten hta lakle mandan galaw sha ni gaw, shanhte gaw nat lama mi hpe shaga na, lama mi hpe shaden na nga jang, shanhte gaw ndai shanhte a ga hta ngu ga le i, shanhte laika ni hpe mahkawng na, dai gaw shanhte sutgan kaba rai nga, ndai hpe tsun na, nat shaden ai, amyu myu rai na, mandan ni galaw sha ni. Rai tim, shanhte Yesu Hkristu a mungga hpe na shaloi gaw, ndai lam mahkra hpe kau da i, shanhte mahkawng da grai manu shadan ai laika ni hpe nat kau ai. Gumhpraw hku sawn yang 5,000, dai ten hta gaw lani mi amu galaw yang she lap mi lu ai i, yang gaw anhte sawn yu ga, dai ni na prat hku nga jang gaw, wan gumhpraw rai nga ai. Ndai hku rai nna, grai n-gun lu na zawn re mahkrum madup ni hpe mung kasa Pawlu myit dum na sha re ai. Bai nna kasa Pawlu hku na mung, ndai shi mungga majaw kabring kabrawng rai nna, byin ai lam ni mung shi dum na sai. Ndai Kasa laika daw ba 19 daw kaji 23 kaw na hti yu ai shaloi, ndai lam hpe e ka da nga ai. Ya dai tawng hte yang, dai lam a majaw kabring kabrawng grai wa byin wa ai, hpa rai nga yang, Demetri ngu ai jang hkam wa langai mi, Artemi hpara num a gumhpraw nta hkrang kaji shachyaw nna, amu galaw manang ni hpe sut woi jasu da mu ai. Dai wa gaw shi a jang hkam manang ni hte dai baw amu galaw sha ai kaga ni yawng hpe shaga jahpawng la nna, "Manang ni e, ndai baw amu hte sha anhte nga mai nga ga ai gaw, nanhte nan chye nga myit dai. Rai timung, ya gaw Ehpesu mare hta sha n rai sa, Asi mung ting ganoi rai hkra, ndai Pawlu ngu ai wa e masha lata hte shachyaw ai baw Karai Kasang n re ai, nga nna masha law law hpe gunglau ai hte myit shayit kau ya manu ai, nanhte nan mu nga chye nga myit dai. Dai rai nna, anhte a bungli hpoi mat na hpe tsang ra ai hta n-ga, galu kaba ai hpara shayi Artemi a nawku htingnu gaw hpa n tai mat nna, Asi mung ting hte mungkan ting nawku ai hpara shayi sha a hpung shingkang hpoi mat na mung myit tsang shara rai nga ai, ngu nna tsun mu ai. Ning rai nna, kasa Pawlu a sasana majaw sut masa lam ni hta hkra ai, shanhte grai manu shadan ai hpara jawng ni, dai shanhte nawku ai hpara shayi Artemi a hpung shingkang du hkra hkra, dai majaw dai ni mungga hkap la ai shaloi, Hkristu a mungga hpe hta la na ngu shaloi gaw, manu shadan ai lam shai mat ai, galaw magam bungli shai mat, asak hkrung lam shai mat ai, marai langai mi asak hkrung lam sha n rai, dai Hkristu hpe hkam la ai wuhpung wuhpawng a shamu shamawt ai, galaw lu galaw sha ai mahkra du hkra, shai mat wa ai, ndai lam rai nga. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Roma htawng kaw rawng let, ndai Ehpesu kaw na mahkrum madup ni, mabyin ni hpe bai myit na mung, Karai Kasang a chyeju shakawn let, ndai Ehpesu laika hpe ka na sai.